Hello, in rengin kum thar chibai ka buk cheu a nih. Nikum 2022-a project-a lo um, Lal Nau Ka Lo Nih, fam ta Pastor Elson J. Thiek-in a phuok kha solo-in siem inla tiin project ei lo nei a, chu chu vawizan hin shooting ei nei ding a nih a, Jennifer Nianglawmkimin a sak ding a nih. Hi hla hi EFCI NC Hills Presbytery Choir-in an sak kha ṭha ka ti khawp el a, ka ngai ngun thei khawp el. Chuleiin chun hi hla hi hring deuin solo-in um thei sien la tiin ka lo ngaituo hlak a. Pathien remruot ning a ta, Jennifer Nianglawmkimin recording hai thawin hi vawizan shooting ei nei ding a nih a. Tuhin shooting dingin an buotsai mek a, hi videographer hai khawm an buoi nuk nuk khawp el. Hi lighting tuhin se ei adjust mek a, light hai nakie ei suk var ding a nih. Ei la ṭan naw deu a. Wow, an hoi e, an hoi e. Ei shooting-na location, ei shooting-na hmun hi Pu Tawna Muolvaiphei hai in a nih a. An in hi a pui rum rum khawp el a. Thlalaka chau ka lo hmu chu vawizan a tak ngeiin ka hung hmu thei hi lawm um em em a. Pu Tawna le a sunghai chunga lawmthu ka hang hril a nih. Hi hi an compound a nih, an compound hin hoi khawp el e, an compound an nei ṭha. Chun hi taka hi Muolvaiphei a, khi ua tlang laia var pup khi futsal a nih. A hmun khi an hoi khawp el, mi an a fe an tam thei a nih. Hi hi Muolvaiphei khuo a nih. Hi hla hi Jennifer-in sak sien ka ti a, ka biek lai khan a aw thei vat naw nih. A san chu ṭawngṭaina hai dam nei ka ta, Pathienin rem a ti chun chu ei thaw ding a nawm tiin a mi hril pek a. Chuongchun a hnungin a mi biek nawk a, thaw thei ning a ti hung ti a. Chuleiin chun Pathienin a hmang ngei ei ring a nih. Chu ding chun lungril le ti tak zetin a suk pha le mi lo ngai pek dingin kan hung ngen nghal cheu a nih. Lal Nau Ka Lo Nih music video siem mi phal pektu Pu Pastor Elson J. Thiek, a nuhmei le a sunghai chunga lawmthu ka hril a. Hieng anga hla ṭha tak el solo version-a siem dinga mi phal pektuhai hi lungril takin lawmthu ka hril ni raw se. Lal Nau Ka Lo Nih ti hi ṭha ka ti thei em em a, hi hla hi a hring a nih. A music a hung inri ṭan a inthawkin ei kien naw lei kut lo chang hlak a nih. Chuleiin chun hi hla hi solo-in um sien la tiin kei khawm ka lo ngaituo rawp hlak a. Tu'n am sak hring thei a ta ti kha kum 2 vel kha ka lo sungtuo hlak a nih. Chuleiin chun Jennifer Nianglawmkim hi a sak hring thei em em a, Pathienin a hmang a, chuleiin chun ama hi ei hang insaktir a na. Vawizan khawm hi an hoi kan ti dep dep khawp el, ei lam dep dep el a nih. Chuleiin chun music video hi ei nghak hla ta hle a nih. Awle, shooting chu ei lo zo ta. Hi hi hla recording ei thawna hmun chu Envision Recording Studio Rengkai a nih a. Chu chun video mi shoot pektuhai hi Uptown Media hai an na, anni hi lawm an um khawp el a. Sum le pai harsat chang khawm an mi hriet thiem hlak a, anni hi fel, an fel ka ti em a, ka la hang suklang sa ni raw se. Chu chun hi hla hi ei hung upload vat ding a nih a, ei upload pha le mi lo hlutsak pek dingin ka hung ngen cheu a nih. Ka lawm e.